E kala wale ka loaʻa ʻana o kou inoa iaʻu. Hānau ke kanaka, hānau ka inoa. A ma ko mākou ʻāina, he mea nalowale ʻole ka inoa o nā aliʻi iā mākou. A ʻauhea ʻoe e Hina? ʻAʻole wau e ʻaoʻao i kēia punawai. He punawai ʻokoʻa nō kaʻu e ʻaoʻao pū ai me ʻoe. Ke hōʻea mai ka wā pono. No laila, ʻo ke aloha nō kou, eia wau ke hoʻi nei no ke anu o Mauna Kea. A e hoʻomanaʻo ʻoe i ka leo o ka pololei kuamauna a me ke kāhuli o ka pūpū kani ʻoe. I kēlā wā i kaʻi aʻe ai ka wāwae o ke ānuenue me ka hikiwawe loa, a nalowale akula ke kanaka ʻōpio ʻo ka pāpahi lei lehua kamahaʻo, a ʻo Hina hoʻi kēia, ua hāʻawi koke ihola ke aloha wela i loko ona no ua kanaka ʻōpio nei. Me ka ʻāwīwī nui, haʻalele koke ihola ʻo ia iā loko o ke kiʻowai a lele maila a kau i kula. I ka ʻike ʻana mai hoʻi o nā wahi kahu i kona kū ʻana aʻe ma kaʻe o ka punawai, ʻūholo maila lāua, a kākua maila i ka pāʻū o kā lāua hānai. I ia wā naʻe, ʻike maila lāua i ke ʻano ʻē o nā helehelena o ua aliʻi wahine ʻōpio nei. ʻOiai, he nānānā kea pū wale nō ke ʻano a pau o ke aliʻi a lāua e ʻike mai nei. ʻAʻole hoʻi ʻo ia wale nō, ua hoʻopāhaʻohaʻo loa ʻia ko lāua noʻonoʻo i ka ʻike ʻana mai he lei lehua ko ke aliʻi e kau ana ma luna o kona poʻo, a he pōpō lehua hoʻi kā kona lima ʻākau e paʻa ana. A ia wā, ʻōlelo akula kekahi kahu i ua aliʻi wahine nei, E ke aliʻi, he mea kupaianaha kā hoʻi kēia. ʻAʻole hoʻi māua i hele aku nei i ke kui lei lehua nou, eia naʻe he pāpahi lei lehua naʻe hoʻi kou e lei mai nei, e kā māua hānai. A he pōpō lehua nō hoʻi ia āu e paʻa mai nei. E nīnau wale aku paha hoʻi māua iā ʻoe, e ke aliʻi, no hea mai nei kou lei? ʻAʻole naʻe he pane aku ʻo Hina i nā kahu. Akā, i ka paʻa pono ʻana o kona ʻaʻahu, ʻo kona huli aʻela nō ia a hoʻi akula i kai. Ukali akula nō hoʻi nā wahi kahu ma hope. I ko lākou nei hoʻi ʻana a hiki i ka hale, ua hoʻi loa akula ua aliʻi wahine ʻōpio nei a kona hale kapu. Wili, wili ihola kēia iā ia iho a paʻa i ke ahu ʻōholo wai o ia ao me nā kapa ʻaʻala ʻē aʻe o ia wā, a hiamoe akula. ʻO ka pāpahi lei lehua naʻe ona, ua wehe aʻela nō ia a kau akula ma ka paia. A ʻo kona pōpō lehua hoʻi, waiho ihola ia ma ke poʻo, a ma ke poʻo mai o ka uluna lau hīnano a nā kahu i hānai nona. ʻO ke kahuna hoʻi o ua kaikamahine nei, ʻoiai ʻo ia ma loko o kona wahi pūpūpū hale, ua ʻike maila ʻo ia i ka hoʻi ʻana aku o ka hānai a me kona mau kahu i ka hale. Ke ʻike maila nō ʻo ia i nā kāhoaka ʻano ʻē ma luna o ke aliʻi ʻōpio, o ke aliʻi wahine ʻōpio, a komo ihola nō hoʻi ka hoʻohoi i loko ona no kēia mau hiʻohiʻona ʻano kamehaʻi āna e ʻike nei. A hoʻi ke aliʻi wahine a komo i loko o kona hale. A ʻo nā kahu nō hoʻi a ko lāua hale nō no ka hoʻomākaukau ʻana i mau mea ʻai na ka hānai, na kā lāua hānai. I ia wā ke kahuna i haʻalele iho ai i kona hale, a hele maila a ka hale a nā kahu o ke aliʻi wahine. A i ia wā, ʻōlelo akula ʻo ia i nā kahu o nā kahu o ke aliʻi wahine, a i ia wā, ʻōlelo akula ʻo ia i ua mau kahu nei o ke aliʻi. ʻAuhea ʻolua e nā kahu o ke aliʻi, i hele maila wau e hui kamaʻilio pū me ʻolua, no ka mea, e pili ana i ka hānai a kākou. He aha kēia ʻano ʻē o ke aliʻi wahine ʻōpio i nei lā? ʻAʻole hoʻi pēlā nā lā ma mua a ʻoukou e piʻi nei i uka i ka ʻaoʻao a hoʻi mai. I nei lā wale nō hoʻi nei mea kupaianaha aʻu e ʻike nei. Eia ka moa ʻulahiwa ke kani nei i luna o ke aliʻi. A ke hōʻike mai nei ka lehua ʻula a ka hānai a ʻolua. i lei mai nei iā ia mea ka pololei. Ia wā, hoʻomaka maila ua mau kahu nei o ke aliʻi wahine e hōʻike mai i nā mea a pau a lāua i ʻike ai. ʻOiai ke aliʻi wahine e ʻaoʻao ana i loko o kona kiʻowai kapu, a ʻo ia hoʻi ko lāua ʻike ʻana i kekahi ānuenue kamahaʻo e hā o ka hāliʻi ʻana mai luna mai o ka pali a hōʻea i ke kiʻowai a ke aliʻi e ʻaoʻao ana. Eia hoʻi, aia i ka hoʻi ʻana mai a ke aliʻi wahine a kū ma kapa o ke kiʻowai, wahi a kekahi kahu i pane mai ai. ʻIke akula māua me ka, me ka pāhaʻohaʻo loa o ko māua noʻonoʻo i ka lei lehua e kau ana ma luna o ke poʻo o ua aliʻi wahine nei, a e paʻa ana hoʻi a ia ma kona lima i kekahi pōpō lehua. Iā māua i holo aku ai a kākua aʻela i kona wahi kapa a paʻa, a hoʻouhi nō hoʻi i kona ʻahumanu ma luna o kona kino, ʻike akula māua i ke ʻano ʻē o kona mau helehelena. Ua hoʻomaoe aku, a hoʻomaoe akula kā māua nīnau ʻana iā ia no kahi i loaʻa ai ʻo kona lei pua lehua. Eia naʻe, ʻaʻole i pane mai ua hānai nei i kēia hoʻomaoe ʻana aku a māua. Akā, ʻo ke ʻano naʻe o ke aliʻi, ʻo ke ʻano naʻe o ka wahine, ma kā māua hoʻomaopopo aku, ua like nō ia me ko ka wahine ʻōpio i nānā maka a i ʻole ʻo ka ʻili paha i nei mea he kāne. A iā mākou i hoʻi mai nei, ʻaʻole loa ʻoe i pane wahi leo mai iā māua a hiki wale nō, a hiki wale ihola i kauhale nei. I ka lohe ʻana o ke kahuna i kēia mau hua, a i kēia mau ʻōlelo a nā wahi wahine kapu, hala mai. I ka lohe ʻana o ke kahuna i kēia mau ʻōlelo a nā wahine kahu a ʻo Hina, ua kūlou ihola kona poʻo i lalo me ka leo pan, me ka pane leo ʻole. A liʻuliʻu, ʻē aʻela ʻo ia i luna a kani ihola i kāna ʻūhū. A laila, pane aʻela ʻo ia i ua mau wahi kahu nei, a kahu wahine nei o ke aliʻi.